Al-masaib, berbagai musibah, tidak akan menimpa kami kecuali karena memang telah Allah Ta'ala tetapkan, goreskan, Allah Ta'ala catat untuk menimpa kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah, ilahul awwalin wal akhirin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Wassalatu wassalamu wal barakatu ala al-mab'usi rahmatan lil alamin, nabiyyina wa rasulina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, usini wa iyyakum bitaqwallah. Faqad fazal muttaqun. Wa qala rabbuna tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Keluarga sekalian, rahimani Allah wa iyyakum jami'an. Kita tanpa kecuali adalah makhluk yang lemah. Tidak memiliki daya dan kekuatan kecuali hanya dengan rahmat Allah. Di antara sekian banyak bukti yang menegaskan akan betapa lemahnya kita ialah kita tidak mampu dan tidak akan pernah mampu untuk menolak takdir yang pahit yang telah ditetapkan oleh Allah. La haula wala quwwata illa billah. Sebagai hamba-hamba Allah dan umat Rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, apa yang mesti kita lakukan tatkala takdir yang pahit menimpa kita? Terkadang disebut musibah dan bisa jadi tempo-tempo orang menamakannya bala atau ujian. Yang jelas, selaku hamba-hamba Allah Ta'ala yang beriman, kita diperintahkan untuk menjadikan berbagai ujian yang ditimpakan oleh Ar-Rahman menjadi jalan-jalan kebaikan untuk kita. Bukan dalam rangka untuk menambah banyak kesalahan, kekhilafan, dan kealpaan. Itulah yang sangat kita harapkan. Musibah sarat faidah. Berkenaan dengan hal ini, Allah Rabbul Izzah wal Jalalah dan baginda Rasul tercinta alaihi salatu wassalam telah mengajarkan kepada kita bersama langkah demi langkah yang mesti kita tempuh dan lakukan untuk mendapatkan apa yang kita nyatakan musibah sarat faidah. Bukan musibah di atas musibah. Yang mesti kita lakukan, keluarga sabarataan, di antaranya ialah, yang pertama, mengimani dengan sebenar-benarnya iman bahwasanya tidak ada satupun perkara yang terjadi melainkan ia terjadi karena memang telah ditakdirkan oleh Allah untuk terjadi. Perkara nangapa haja. Imani. Allah Ta'ala berfirman di surah At-Taubah ayat ke-51. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Katakan olehmu, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak akan pernah menimpa kami perkara apapun kecuali apa-apa yang memang telah Allah tetapkan untuk menimpa kami. Terkhusus al-masaib, berbagai musibah, tidak akan menimpa kami kecuali karena memang telah Allah Ta'ala tetapkan, goreskan, Allah Ta'ala catat untuk menimpa kami. Huwa maulana, Dialah Allah pelindung kami, Dialah Allah penolong kami. Berbagai musibah hanya datang dari Allah. Tidak ada yang mampu mengangkat musibah-musibah yang dimaksud kecuali hanya Allah. Maka mendekatlah kepada Allah. Huwa maulana, Dialah Allah penolong kami, Dialah Allah pelindung kami. Jangan menjauh dari Allah. Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Dan hanya kepada Allah Ta'ala semata orang-orang yang beriman mesti bertawakal. Jadilah musibah syarat faidah. Ketika kita imani dengan sebenar-benarnya iman, ya Allah, ini terjadi karena memang telah Engkau tetapkan untuk terjadi. Ya Allah, Engkaulah maulana, penolong kami. Ya Allah, hanya Engkau pelindung kami. Di sini ilmu yang kita pelajari berkenaan dengan rukun iman yang keberapa? Yang keenam, benar-benar dituntut untuk kita amalkan. Beriman terhadap takdir demi takdir ketetapan Allah, entah itu yang manis ataupun pahit versi kita, menurut kita. Karena bagi Allah Ta'ala, takdir apapun yang Ia tetapkan untuk makhluk-makhluknya, pasti itu adalah kebaikan bagi makhluk-makhluknya tersebut. Kaluarga sabarataan, kadada sauting jua pun perkara nang terjadi, nang terjadinya bakakajutan. Termasuk bahasa kita urang banua, kabalujuran. Kadada. Nangapa haja nang terjadi itu pasti sudah ditetapkan oleh Allah untuk terjadi. Imani bujur-bujur. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim, bersumber dari sahabat yang mulia Abdillah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Kataballahu," wa fi riwayatin, "qaddarallahu maqadiral khalaiqi qabla an yakhluqas samawati wal arda bi khamsina alfa sanatin." Allah telah menetapkan, Allah telah menakdirkan segenap takdir seluruh makhluk 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan tujuh petala langit dan tujuh lapis bumi. 50.000 tahun sebelum itu, takdir-takdir sabaratan makhluk langkap banar sudah katantuannya. Imani banar. Bulik ka rumah. Hanyar mambuka lawang, bini marangut badahulu sudah. Jauh sama sakali manawari, "Pian handak minum nangapa? Wadainya pang wadai nangapa?" Basasarik sudah. Maka laki nyataakan di dalam hatinya, kalakuan bini onda ni nah sudah ditakdirakan oleh Allah 50.000 tahun sebelum Allah menciptakan tujuh lapis langit dan bumi. Kada usah mambanting lawang gasan babalasan. Kayapa abah-abahnya, sanggup hajalah? Damintu jua bini. Kada tahu sababnya nangapa, timbul laki maamuk-amuk, maranjing-ranjing. Manguntau ka dinding, manyipak ka meja, takusur jua pang imbah tu kasakitan saurang. Bamamai banar di dapur. Bini, uyu umanya, kaka bini, jangan balawanan. Lamun malawani, khawatirnya lain solusi. Nyataakan di dalam hati jua, "Ya Allah, nangini nah terjadi sabab memang sudah ditakdirakan oleh-Mu semata, ya Allah, untuk terjadi." Kalu gasan barataan nih, panyaman dibahas, ngalih maamalakannya. Tapi kita harus maamalakan sebagai bukti keimanan. Baik. Yang kedua, musibah syarat faidah. Tatkala kita merespon musibah yang terjadi dengan Husnudzon kepada Allah. Baik sangka hanya kepada Allah. Kada usah baucap purunnya Allah. Jangan. Talalunya Allah ni kada paham lalu. Oh, kada boleh banar mun sampai kaya itu. Kada boleh banar. Sudah jatuh tertimpa. Napa? Para tulab, sudah jatuh tertimpa. Apa? Tangga kah? Kaganalan? Ember haja kah hulu? Sudah jatuh tertimpa tangga, sudah saurang garing, anak bini garing, mintuha ha pulang masuk rumah sakit, purunnya pang Allah, kada boleh nang kaya itu. Lalu nang ada apa? Keluh kesah, keluh kesah menggerogoti kesempurnaan iman terhadap takdir Allah. Kanapa garang? Jadi kita mesti merespon musibah nang terjadi dengan husnudzon kepada Allah. Keluarga sabarataan, kaya apa kita handak buruk sangka kepada Allah, sementara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang pertama, di dalam hadis milik Al-Imam Al-Bukhari, beliau alaihi salatu wassalam menyatakan, "Man yuridillahu bihi khairan," apa kelanjutannya? "Man yuridillahu bihi khairan yusib minhu." Dalam bab ini, bukan yufaqqihhu fid din. Siapa saja yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala mendapatkan limpah kebaikan, kebaikan batinnya, kebaikan zahirnya, kebaikan dalam urusan dunianya hingga perkara akhiratnya, maka tanda seorang hamba dikehendaki oleh Allah Ta'ala menjadi ahli kebaikan, yusib minhu, niscaya Allah akan menimpakan musibah kepadanya. Tanda nangapa? Allah handak manjadiakan hamba nang itu jadi ahli kebaikan. Nang sabab musibah, terkadang berlanjut musibah yang ditimpakan kepadanya, dosa-dosa kecilnya digugurkan dan dihapuskan oleh Allah. Bukankah itu kebaikan? Atawa jadi sabab, sabab nangapa? Darajat demi derajatnya semakin ditingkatkan oleh Allah Dzul Jalali wal Ikram. Kebaikan kalo teh. Tolong, bila dapat ujian dari Allah, kita belajarlah. Kita belajar. Nyataakan, ni Allah Ta'ala mahandaki ulun jadi ahli kebaikan. Dalil kedua, pada poin kedua, hadis riwayat Al-Imam At-Tirmizi, derajatnya hasan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Wa innallaha ta'ala idza ahabba qauman ibtalahum. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala apabila mencintai, kata kunci, mencintai. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala apabila mencintai suatu kaum, apa tandanya? Ibtalahum. Niscaya Allah akan menguji mereka. Ternyata itu tanda Allah mencintai kita. Jangan kita balas dengan buruk sangka kepada-Nya. Catatan. Faman radiya falahu ridha. Barang siapa yang ridha terhadap ujian yang Allah Ta'ala datangkan, maka ia mendapatkan keridhaan Ar-Rahman. Wa man sakhita falahu sukhta. Dan siapa saja yang meresponnya dengan kemurkaan, kemurkaan terhadap takdir yang Allah Ta'ala tetapkan, kemurkaan terhadap Allah yang telah menetapkan takdir tersebut, kada ridha. Jar urang Batu Mandi, kada rigi. Maka ia pun mendapatkan kemurkaan Allah. Maka respon kaluarga sabarataan oleh kita sabarataan ketika Allah menguji kita dengan ridha. Maka kita akan mendapatkan keridhaan Allah. Berbaik sangka kepada Allah, saat itu Allah mencintai kita. Bahati-hati jua lah, lamun hidup ni pina lapang haja tarus. Nyaris kada tapi marasaakan getir dan ketirnya kehidupan. Handak babini, baduit banyak. Imbah babini, handak manukar mobil, langsung ada duitnya. Imbah baisi mobil, handak baisi rumah, nyaman banar dapat duitnya. Tolong ai baingat-ingat, jangan tapi disangka tu nikmat sabarataan. Kaluku banarai, ketika kita menjauh dari Allah dengan sebab lapangnya kehidupan, ternyata nang sabarataan nangitu istidraj jadinya. Jangan berkecil hati kaluarga sabarataan lamun kita mendapat ujian dari Ar-Rahman. Sekali lagi, itu tanda Allah mencintai kita. Maka respon dengan ridha terhadap Allah dan ridha terhadap takdirnya. Berapa sudah? Berapa poin sudah? Dua. Baik. Babunyi sudah tadi jamnya. Hah? Bang? Sudah masuk awal duha kah? Pun. Inggih. Tarus kah? Bujur. Ulun kada lawas, insya Allah. Sampai 9.30 paling. Baik. Kada apa-apa lah? Bujur nih. Yang ketiga, musibah syarat faidah. Tatkala kita merespon musibah dengan langkah ketiga ini, apa? Nah, pertama tadi, mengimani dengan sebenar-benarnya iman, bahwasanya segenap perkara yang terjadi, terjadi karena memang telah ditakdirkan oleh Allah untuk terjadi. Berlanjut dengan berhusnudzon kepada Allah. Maka yang ketiga, respon dengan sabar. Plus lamun kawa tadi ridho. Kan kita kada bisi opsi nang lain. Ya kalo? Dan yang menetapkan opsi ini adalah Allah Ta'ala melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersabda, "Ajaban li amril mu'mini." Begitu menakjubkan, sangatlah mengagumkan perkara atau urusannya hamba yang beriman. Kanapa? Sabarataan urusan bakahidupan hamba nang baiman senantiasa menjadi kebaikan untuknya. Di sudut kehidupan manapun Allah menempatkan hamba nang baiman, hamba nang baiman senantiasa mendapat kebaikan dan menjadi ahli kebaikan. Di sudut lapang atau di sudut hidup penuh kesempitan, hamba nang baiman tatap jadi ahli kebaikan, nang mendapat banyak kebaikan. Siapa yang menyampaikan? Rasul kita sallallahu alaihi wasallam. Sudut lapang, baduit, usaha lancar, kontrakan rumah lunas, awak sehat, bini sehat, kakanakan kadada nang garing, hidup bilang hibak wan kurihing, lain takujihing. Fa in sarra'u syakara. Hamba yang beriman ketika mendapatkan kelapangan, maka responnya hanya satu, syukur. Fakana khairan lahu. Lantas itu menjadi kebaikan untuknya. Lamun lapang, awak garing, duit kada tapi ada, hatap rumah tubul, mun hujan bocor, bini basasarik, anak garingan, padaringan kada baisi. Satangah bulan dah kada makan baras. Makan nasi, ya pang. Atau baucap, aku tahan ja 2 bulan dah kada makan nasi lagi. Lontong saban baisukan nang tiga talapak onta tuh. Kada tapi baduit, handak bayar sewa rumah balum cukup. Nabi kita manyataakan, hamba nang baiman pada sudut kehidupan semisal ini, lamun sempit kaya ini. Siapa nang handak hidup kaya ini? Duit kada tapi ada, awak garing, bini garing, kakanakan garing, mintuha masuk rumah sakit. Siapa nang handak? Kadada nang handak, ya kalo? Hamba nang baiman hanya memiliki satu Ketetapan sikap yang langsung diajarkan oleh Rasulnya tercinta alaihi salatu wassalam. Responnya apa? Sabara. Sabar. Fakana khairan lahu, maka itu menjadi kebaikan untuknya. Nah, ingat, nang kada baiman, nang kada sampurna imannya, ngalih handak maamalakan hadis nang ini. Hadis ini kada sederhana, kaluarga sabarataan. Jadi dalam menjalani proses berkehidupan matan bangun guring sampai guring baasa, hidup kita nang itu hanya diberi dua pilihan nang ini. Terkadang kita wajib memilih syukur, terkadang kita wajib memilih sabar, tergantung takdir nang Allah Ta'ala tentuakan gasan kita. Baisukan kada baduit. Bulik ka rumah kadada makanan. Wadai gambung kadada, wadai untuk kadada, wadai nang sakit tu napa? Wadai dadar. Pizza batu mandi kadada, napa tuh? Lempeng. Lihat Rasul kita sallallahu alaihi wasallam masuk ke rumah sidin sallallahu alaihi wasallam, batakun kepada Aisyah radhiyallahu anha, singkatnya, "Adakah makanan?" Baisukan nih. Baisukan. Kadada. Lamun kaya itu aku puasa tuh. Kira-kira mun kita kaya apa? Kamana duit samalam? Nukar daster haja pang tarus. Handphone hanyar, laki kalaparan. Tuh, baisukan bakalahian sudah. Adakah makanan? Kadada. Lamun kaya itu aku puasa. Sabar. Allahu Akbar. Tapi ketika mendapatkan kelapangan, syukur. Balajar kita lah. Sama jua. Kita pribadi gin masih balajar maamalakan hadis nang ini. Jadi diingat haja, bila bangun guring sampai kena guring pulang, takdir nangapa nang Allah berikan kepada kita, lapangkah, sempitkah? Inya hanya ada dua pilihan nang ini. Ya kada? Sehatkah, garingkah? Baduitkah, kada baduitkah? Lapang, responnya cuma satu, yaitu syukur. Sempit, kadada pilihan lain selain sabar. Sama para santri jua. Jadi santri nang itu kada lapang tarus, tapi kada sempit tarus. Lah, lihati tanggal cap, harus sabar. Lawas lagi awal bulan. Sabar. Kada usah mainjam handphone ustad baastilah. Handak batatagih duit nang kada tapi mambari agih. Kasian kuitan di rumah, nak ai. Belum tentu lapang barataan. Sabar. Leh. Tapi lamun kena dikirimi kuitan, syukur. Tapi lamun handak nyaman haja tarus dalam hidup ni, maka lain di dunia andaknya, nak ai. Manuntut ilmu tuh. Handak nyaman haja tarus. Maninggal gin hulu. Di sorga hidup nang kaya itu adanya. Di sorga aja hidup nang kadada lagi sempitnya tu. Hakun kah maninggal hulu? Kada hakun kalo? Heh? Balajar. Matan jadi santri tu kita balajar. Hidup tu kada lapang tarus. Tapi ingat, hidup gin kada sempit batatarusan. Baik. Musibah syarat faidah. Poin keempat. Ulun ringkas, insyaallah. Musibah itu menjadikan kita mendapatkan limpah faidah ketika kita meresponnya dengan bertaubat dan beristighfar hanya kepada Allah. Karena ingat, musibah apapun yang menimpa kita itu karena dosa kita. Bahkan mungkin karena dosa-dosa kita. Jadi ketika mendapatkan ujian dari Allah Ta'ala, kembali kepada Allah. Bertaubat hanya kepada-Nya dan beristighfar pun hanya kepada-Nya. Allah Ta'ala berfirman, di antaranya pada surah Ar-Rum ayat 41. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Telah nampak kerusakan di daratan dan di lautan. Berbagai bala dan ujian berkehidupan ditampakkan oleh Allah Ta'ala. Apa tujuan Allah? Ada. Tapi sebelum kita membahas, pasti ada tujuan yang mulia dari Allah Ta'ala. Pahami dahulu. Berbagai kerusakan yang sengaja Allah tampakkan tersebut ada sababnya. Nangapa am sababnya? Bima kasabat aidin nasi. Disebabkan oleh lampah perbuatan tangan-tangan keji umat manusia, dikarenakan kemaksiatan-kemaksiatan yang mereka lakukan, Allah tampakkan kerusakan. Termasuk ujian dalam berkehidupan yang kita rasakan, entah pada diri pribadi, di rumah tangga, di kantor, di gawian secara umum, di mana haja wan pabila haja. Itu karena kemaksiatan-kemaksiatan yang kita lakukan. Jadi jangan tapi katuju mahadangan hitamkan orang lain. Itu taganal pada kambing. Kan biasa selama ini mengkambing hitamkan orang lain. Ganali pang supaya tanahap mahadangan hitamkan orang lain. Bini nang disalahakan, laki nang disalahakan, kuitan nang ditiwas, mintuha nang dituduh, anak nang ditumpalak. Kita nang salah. Cap bajalan baisukan, ampah ka pasar, tiba-tiba sandal hanyar pagat talinya. Langsung, "Ya Allah, dosa nangapa nang sudah ulun gawi?" Jujur haja gin, mata tadi malihat nang halal kah nang haram kah? Kada usah baucap, "Ya Allah, dosa apakah gerangan yang hamba lakukan?" Banyak nang ai. Inda musti ujar, "Ya Allah, dosa apakah gerangan?" Banyak. Nah, kaya kada badosa nang itu. Ya kala? Basepeda motor arah ka gunung, handak mancari nafakah. Cap, Kai, di atas nunungkaan tu nah, nang jalan itu nah kaya ini. Pagat tali rem. Pian bayangakan perjuangannya. Superman gin bapikir, "Ya Allah, ada dosa nang ulun gawi. Ya Allah, ulun bertaubat, ya Allah, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Ada dosa, ya Allah." Kada usah batakun, "Ya Allah, dosa apakah gerangan yang telah hamba lakukan?" Mai. Pina sandiwara banar. Ingat, itu sebabnya. Karena maksiat, karena kita ada baisi dosa. Nah, lihat tujuan Allah Ta'ala. Tujuan sekarang. Satu, liyudziqahum ba'dalladzi amilu. Ini terjadi dalam rangka Allah merasakan kepada mereka, ini nah, ba'da, sebahagian, alladzi amilu, dampak negatif kemaksiatan yang kalian lakukan. Ini nah. Sadar jua kah? Harus sadar. Pina ngalih mahapal Al-Quran. Wajar. Talinga katuju mandangar nang kada halal. Iih jar, musik tu haram. Cuma ternyata baandak di sini tarus, nah, nang putih dua tuh. Nah, ustad kada dangar. Makanya rajin ditangati mambawa handphone ka pesantren tu. Tamasuk napa nang, apa, Mas Dipa? Nang ada murotalnya. Itu mun kawa di pondok itu cek jua kaluku ada isi nang lain. Timbul kaina hapal Quran kada, penyanyi dangdut iya. Tu cek tu nang media-media nang kaya itu. Kan bisa ditambahi kalau terkadang cek dahulu. Kaluku isinya di situ ada selorok Malaysia, ada musik metal, ada keroncong jua. Ternyata nah abah mambuati. Selera klasik sidin. Hati-hatilah. Kenapa ya? Aku ni pina ngalih banar handak bahapal Al-Quran. Merespon ucapannya kaya ini, iih jadi pondok nih, makanannya kada berkualitas. Pondok nang disalahakan. Makanannya kada berkualitas, jar. Bila hari Selasa iwak, hari Rabu daging onta. Padahal di banua urangnya. Daging onta tu istilah di pondok bahari tu tahu nang dimakan. Tu daging onta tu. Tapi ada nak ai di sebahagian pondok tu salah jua pang balalaben. Orang tua, kuitan, wali tu bayar larang SPP. Cuma ternyata ada menu iwak karing. Iwak karingnya nang itu nang ulun bahari, ulun bahari pamaharagu itik pian. Maharagu itik. Di antara campuran makanan itik tu iwak karing nang biasa dijamurnya tu di atas aspal. Itu ditukar di kampung, dibawa ka pasantren gasan makan santri. Maitik kam pacangan. Mek, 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 jar. Jangan. Kasian santri. Nah, mun kaya itu, ayo ja komplain. Tapi bayar jua SPP kaitu nah. Kira-kira mun masantren di sini, makanan tu tajamin sudah. Dan ingat, makan harus siap, tunggal suapan. Jangan tunggal piringan. Lakas habis kena. Leh, baik. Tujuan Allah agar mereka tu merasa ini nah dampak bamaksiat ternyata. Lihat, tujuan Allah Ta'ala nang kadua. Apa yuk? La'allahum yarji'un, agar mereka rujuk. Rujuk itu napa? Kembali bertaubat kepada Allah Ta'ala. Setelah sadar, ini gara-gara maksiat ulun nah katuju zalim ka bini. Nang laki ni handphone nukar, kada kawa kada nah pina kaluar hanyar tuh, baganti pulang. Tamasuk nang apel baigut tuh. Bapuluh-puluh juta nukar handphone, bini daster nang 10.000 dapat tiga ditukarakan. Di Pasar Tungging nukarnya. Sakali jadi tapas hancur warna luntur. Purun banar laki nang kaya ini. Urusan panampilannya saraba wah, bini di rumah. Kalu panukarakan make up, baistilah pupur bangkal saban hari. Tahu lah pamudaan lah, pupur bangkal lah? Kada tahu. Nang tahu tu tuha tu pian. Tuha diri bila tahu pupur bangkal tu. Zalim ka bini, bisa jadi gara-gara nang itu karir di kantor pina bamasalah. Bisa-bisa gara-gara zalim ka bini, usaha ni pina kada tapi lancar. Taubat kepada Allah. Rujuk kembali kepada Allah. Mulia banar tujuan Allah tu. Nang kada tapi sadar tu diulah sadar oleh Allah. Jadi harus sadar. Jangan kada intat-intatnya. Dibari ujian, dibari teguran, kada sadar. Malah baucap, ini dalam rangka aku handak diulah jadi wali. Dosa banyak. Husnudzonnya over nih bila sampai kaya itu tuh. Taubat kepada Allah, ya Allah, ulun bertaubat ya Allah, beristighfar banyaki. Makanya kena dalam pembahasan bab khusus tentang kunci-kunci rajaki, istighfar itu dinobatkan sebagai salah satu kunci rajaki. Respon dari ayat ini. Sadar, bertaubat kepada Allah, ya perbanyak istighfarnya, ternyata jadi solusi. Cuma itu kaina baasa pulang insya Allah. Bab khusus nang itulah. Ini kita fokus respon dengan sadar kita sudah salah, lakasi bertaubat kepada Allah. Apa ngarannya tadi? Rujuk. Lain rujuk, lain. Pian tahu rujuk lah? Tahu rujuk lah? Bahasa Banjar sini tahu rujuk lah? Rujuk jar. Ini misalnya Dokter Ahmad baucap ke keluarga pasien, keluarga kita ni sudah garing parah, maka ulun rujuk ka ulin jar. Tu sakit banar tu. Ustaz Ahmad paham rujuk? Ustaz Ahmad, nah. Tu rujuk tu. Diranjahakan ka ulin ha pulang. Kada sanggup jar keluarga. Ini sudah sakit parah, Bu. Maka kami rujuk ka ulin jar. Mandangar orang Batu Mandi. Kada kawa jua urang, sakit banar pacangan. Nah, ada ini sudah sakit, dirujuk ka ulin pulang. Maksudnya tuh dirujuk ini dipindah proses pelayanan pengobatannya ke rumah sakit ulin, cuma bahasa nang manyampaiakan jua nang mandangar urang banua, polos sidin. Kada sanggup kami ja, kada purun dirujuk ka ulin ni. Makanya dokter nang baucap gin baapik-apik jua, dilengkapi bahasa. Ni kami rujuk ke rumah sakit ulin. Dirujuk ka ulin pang. Takajut sidin, maka ampun laki urang. Baik, kok seberataan belajar kita dari beberapa poin tadi, walau secara bertahap, agar ketika mendapatkan takdir yang pahit bernama musibah sarat dengan faidah. Ulun tentu ada salah, ada khilaf, banyak-banyak mohon maaf. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Jazakumullah khairan wa barakallahu fikum. Video ini dibuat atas partisipasi dari donasi Anda. Semoga menjadi amal jariah bagi Anda semuanya.